Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀuôn dôn ƀuôn sang lŏm ƀing khăp khăp iêng. Kăp đing hmư̆ mơ̆ng sang dŏng săp lu mơ̆ng ala čar Thái Lan nao tar ƀar ala. Snăn jih jang ƀuôn sang drei, klei kơnuk kơna tơjuă ngă sat anak Đêga drei mơ̆ng thŭn 1975 truh anai hĭn jing 48 thŭn êgao leh. Ƀiădah ka hmâo klei êngiê ôh hlăm klei hiu yă, hlăm klei đăo, hlăm klei hdĭp anak Đêga drei, dăp ngư drei ti ala čar Việt Nam dih. Snăn jih jang drei čiăng hmâo klei êngiê khŏ hla jăn. Snăn yơh anei drei ƀuh hlăm čar Mi dih amâo mâo mdơh hrơi mdê mlam ôh klei đấu tranh kơ anak Đêga drei msĕ si Y Duen, msĕ si hlăm kơpul Central, ñu Thái Lan, ñu pia anăn klei kơpul ñu. Snăn mâo mơh sa čô dôk ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih, hlăm krĭng Gia Lai. Ñu gọi điện êmuh kơ klei hdĭp anak Đêga drei hlăm ti ala čar Mi, wăt ti ala čar Thái Lan anei. Msĕ si ñu ƀuh klei anak Đêga drei ti ala čar Mi dih, hlăm lu kơpul. Kơpul anei, kơpul dih yơh. Ƀiădah ñu lač ƀu thâo kral ôh ti lăn kơpul ñu nao. Anăn kâo wĭt lač kơ ñu anei hĭn msĕ si drei ƀuh tình hình nổi bật nhất Yuăn pia. Drei ƀuh msĕ si drei mă mơ̆ng kčưm hruê 11 mlan 6 thŭn 2023 dih anăn. Klei anak Đêga drei djă phao ktuang mnah hlăm dua xã Ea Tu hăng Ea Tiêu. Yua dah kbiă mơ̆ng klei dơ̆ng dŏ klei anăn mnah. Kyua dah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơjuă ngă sat anak Đêga drei mă lăn ala hma mdê drei. Snăn yơh ƀuôn sang drei amâo dưi ư ăn ôh klei mtuh phao ktuang. Snăn jih jang thŭng bŭk ti čar Mi dih, đa kơpul anei, đa kơpul dih. Amâo sŏng ôh jing ru kơ phung 94 čô nao krư̆ hruê ñu mkra kđi ñu pia ra tòa lưu động ngày 16 tháng 1, tơdah nếu tôi không nhầm Yuăn pia, năm 2024. Ƀiădah anăn Y Duen ƀuh tổ chức, msĕ si Y Duen ñu tổ chức klei ur driâo mâo tlâo gưl. Tui si kâo ƀuh. Knŏng Y Duen đuč, ngă dưi ur driâo, dưi mgang, ñu pia dŏng mgang kơ phung 40 čô. Ƀiădah kơnuk kơna Cộng sản lač anăn msĕ si anăn ñu pia anăn 94 čô. Snăn yơh jing drei ƀuh knŏng Y Duen đuč nổi bật Yuăn pia. Klei ƀuh, klei ñu ngă drei ƀuh, klei mâo klei bi êdah ƀiă. Tơdŭm anăn drei ƀuh anăn ƀuh ôh tah. Lơ 10 mlan 7 thŭn 2023 sa blư̆ ti Washington DC. Leh lơ 16 mlan 9 thŭn 2023 ti ñu pia Raleigh, Carolina. Leh tal tlâo, lơ 9 mlan 3 thŭn 2024. Knŏng Y Duen đuč. Leh anăn yơh, ƀuôn sang drei anăn čiăng thâo hlei pô tơdah čiăng tui. Tui si kâo ƀuh anăn Y Duen. Yơh Y Duen, ơi Duen anei kơ yua dah drei ƀuh arăng amâo sŏng ôh, ñu sŏng mơh, arăng amâo dưi ngă, ñu dưi ngă mơh. Snăn drei ƀuh. Snăn yơh ñu lač kơ ih ƀuôn ayŏng adei ƀuôn Việt Nam ñu lač, ti kơpul anăn ñu Yuăn pia hệ phái anăn, Y Duen anăn. Tui si kâo ƀuh anăn Central Thái Lan hă ñu pia. Central Thái Lan, Đêga Central 2 ñu pia. Thái Lan hă. Snăn yơh, tương tự snăn a ñu. Tui si kâo thâo. Snăn mơh. Klei anei drei ƀuh anei hĭn wăt ti ala dăp ngư ti Thái Lan anei msĕ mơh, hruê mgi drei ƀuh thâo kral hruê 7. Ƀiădah lu pô nao mŭt kma kơ klei mbĭt hăng Y Duen, mă bruă mbĭt hăng Y Duen. Mơ̆ng anei kơ anăp dih. Arăng amâo čiăng mă bruă ôh phung msĕ si anăn, amâo mâo ôh, blŭ đuč, amâo mâo ngă ôh. Tui si hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu čih hlăm Yakơ ñu lač, brei ih ngă tui si klei ih blŭ, amâo djŏ mplư ih ƀuh ôh. Snăn đa đa ayŏng adei ƀơi Mi dih djŏ kơ ƀuh mkra ôh. Tơdah mơ̆ lač tơdah ayŏng adei ti Việt Nam dih, tơdah ñu blŭ yơh tañ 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 ñu blŭ. Leh ñu msur bruă anei bruă dih. Tơdah mơ̆ ayŏng adei anăn ti Thái Lan anăn ñu kŭp mă yơh. Ñu lač tơdah amâo wăt ôh gơ̆ dih blŭ hŏ, mơdah anăn. Ya, hlei pô brei ih rai pơ Thái Lan. Snăn. Jih jang bruă anăn jing klei anăn jing msĕ si drei ƀuh, ñu amâo tŭ jum ôh, ñu huĭ klei ñu ngă ñu thâo. Snăn yơh, ayŏng amai adei drei kâo čiăng mtă hrŏm hlăm YouTube Jrai New Free anei. Hlăm jih jang drei ƀuh mơ̆ng hruê anei nao kơ anăp dih. ayŏng adơi drei srăng mŭt hlăm kơpul Y Duen Ƀuôn Dap. Hlăm kơpul ñu, ñu pia anŭn Dega Central, Thái Lan hă. Snăn drei ƀuh, ƀiădah kâo klă mơ̆, ƀiădah kâo ƀuh anŭn Central, Dega Central. Snăn biểu tượng ñu anai, biểu tượng ñu. Drei ƀuh biểu tượng ñu lĕ jing biểu tượng ñu mơ̆ klă sĭt, kơ biểu tượng Y Duen. Snăn čih čang bruă anŭn drei ƀuh anŭn, ka wăn ôh, wăn čah hŏ. Snăn drei ƀuh anai biểu tượng, kâo mơdah biểu tượng ƀiă, biểu tượng dŏ, Y Duen Central ñu pia. Brơi ayŏng adơi drei thâo, lu ayŏng adơi drei êmuh kơ tơlơi Y Duen. Anai biểu tượng ñu anai. Biểu tượng ñu anai ƀuh mă, biểu tượng ñu. Anai, Dega Central. Rup anai kâo dưm mă, rup anai kâo dưm mă gơ̆ hŏ. Rup anai ƀiădah ñu, anai ñu dŏ mơtah mơtah anai ñu. Anŭn čih čang anŭn drei ƀuh, ayŏng adơi drei anŭn êmuh kơ tơlơi Y Duen. Kâo jing hlơi drei tui, kơ mơi ƀu thâo krăn lăn nao ôh. Lu kơpul lơi. Anŭn kâo laĭ tui hlơi ƀing ih, ƀiădah kâo ƀuh anŭn sĭt sĭt, Y Duen mă bruă kơ tơlơi anăk Dega drei arăng mơ̆ dưi sŏng ôh. Ñu dưi sŏng mơ̆ arăng mơ̆ dưi ngă, ñu dưi ngă mơ̆ kơ drei ƀuh hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 mơ̆ dih anŭn. Tui si ñu tơlơi ñu ur driâo drei ƀuh anŭn lơ. Msĕ si tơ anai ñu pia lơ 10 mlan 7 thŭn 2023 sa blư̆. Ñu ur tơ Washington DC. Tal dua, lơ 16 mlan 9 thŭn 2023. Ti Raleigh, North Carolina. Laih tal tlâo, lơ 9 mlan 3 thŭn 2024. Snăn kâo ƀuh anŭn tơlơi ñu anŭn ur driâo anai kơ tơlơi arăng mă krư̆ 94 čô anŭn. Snăn jih jang tơ ayŏng adơi lĕ Mi dih mơ̆ mơ̆ pô nao ôh. Tui si kâo thâo anŭn sa blư̆ ñu anŭn ur anŭn 300 čô, sa blư̆ 300 čô. Snăn yơh bruă anai drei ƀuh anŭn msĕ si arăng laĭ anŭn tơlơi anai mơ̆ mơ̆ drei mơ̆ nghi ngờ ôh kơnơ̆ng Y Duen đôč dưi ngă. Kơnơ̆ng Y Duen đôč dưi ƀiă dah. Ngoài Y Duen drei ƀu ƀuh ôh. Snăn kâo tlam anai kâo čang brơi ayŏng adơi drei thâo hlăm YouTube Jrai News anai kâo yom thư rem čih čang ayŏng adơi drei dŏ ala dăp ngư Tây Nguyên. Drei dlăng brơi nik, dlăng brơi klă. Laih anŭn msĕ si arăng laĭ anŭn drei anŭn, mơ̆ thâo ôh pô anai, mơ̆ thâo pô dih ôh. Bloh anŭn msĕ si truh hrơi drei mơ̆ tơlơi lŏn Dega drei mơ̆ lŏn čar anŭn drei laĭ. Kâo thâo mơ̆ ih ôh, kâo thâo mơ̆ ih, ƀiădah anŭn hlăm ih arăng mơ̆ thâo ih pô. Msĕ si kâo laĭ anŭn msĕ si hrơi anai kâo blŭ hlăm ayŏng adơi lŏn Việt Nam dih. Ih blŭ mbĭt hăng kâo kơ, kâo thâo ih hrơi drei tơdah mơ̆ lŏn čar hrơi drei anŭn. Kâo mă bruă mbĭt hăng ƀu mă Sơn hă, ƀu mă Lư hă. Mă Lư thâo ñu laĭ, laĭ, sĭt mơ̆. Ih laĭ, ih mơ̆ tơm blŭ hăng mơi ôh, mơ̆ tơm blŭ hăng Y Duen ôh. Čang brơi hrơi drei, ih laĭ anŭn mơ̆ lŏn čar, ih laĭ anŭn, čang mă bruă mbĭt hăng anăk Dega. Ih mơ̆ ih dŏ mŭt hlăm lŏn anăk Dega. Yơh. Ih mŭt hlăm lŏn, ñu pia lŏn čar Dega mơ̆, ƀiădah ih čang mă bruă hăng anăk Dega mơ̆. Snăn yơh tơlơi anai kâo čang brơi ayŏng adơi brơi anŭn drei sang klă ƀiă. Lĕ čih čang drei bruă. Anăk Dega drei. Hlăm lima tỉnh Tây Nguyên msĕ si anăk Dega drei lĕ mơ̆ 30 dŭm čô, ƀuh djuai. Drei ru yơh. Yuăn pia ủng hộ yơh. Tơlơi Y Duen mă bruă, mơ̆ tah pô mkăn mă bruă, tui si kâo ƀuh anŭn Y Duen mă bruă, kâo ủng hộ Y Duen. Yuăn pia 100% kâo yua dah kâo ƀuh tơlơi ñu mă bruă. Tơlơi ñu ƀiădah tơlơi ur driâo thŭn 2023. Mlan 10. Ñu pia anŭn hrơi 10 mlan 7. Hrơi 16 mlan 9 thŭn 2023. Hrơi 9 mlan 3 thŭn 2024. Ƀiădah tơnap anai kơ mơ̆ mlan, mlan kơ brô mlan kơ 7 anai có thể ur driâo lŏ mơ̆. Ti tơlơi ur driâo drei ka thâo krao ôh. Hlăm jih jang bruă anŭn. Jih jang bruă anŭn drei ur driâo. Čang mơ̆ tơlơi ngê khŏl hơjăn, anăk Dega drei. Brơi Yuăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu wĭt ƀơi hlăm čar Hà Nội ñu dih. Yua dah drei ur driâo laih 2002, 2004, 2008. Ƀiădah jih jang bruă anŭn Yuăn mơ̆ mơ̆ giải quyết ôh, snăn anai truh hrơi 11 mlan 6 mơ̆ ayŏng adơi, mơ̆ săn sai mlei, tơlơi kơ djă phao kơtuang mơ̆ dua tỉnh, dua ñu pia dua xã, xã Ea Tu, xã Ea Ktur anŭn. Jih jang anŭn bruă anŭn Yuăn pia tức nước vỡ bờ. Kơ tơlơi Yuăn mă lŏn ala hmam dê drei, msĕ si lăn Buôn Ma Thuột ñu pia. Lŏn Buôn Ma Thuột anŭn dê ñu pia anŭn đường Hồ Chí Minh đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột. Là một quốc lộ ñu mơ̆ quốc lộ giáp quốc lộ 14 dih. Snăn jih jang bruă anai drei ƀuh yơh, thiệt hại. Ñu pia anŭn, kơyâo mơtâo, hmam dê, yăm nơ̆ng drei pla thiệt hại, kơnuk kơna mơ̆ mơ̆ cần thiết ôh, čăm pưk čăm sang. Thậm chí tơ ƀuôn Ea Mtă drei ƀuh mơ̆, kâo laĭ wĭt laĭ nao hrơi 11 mlan 4 thŭn 2023 mơ̆ dih anŭn. Ñu nao tŏ ia ƀă brŭ hiă, ƀiădah tơdah ñu laĭ ñu čang kơ ƀuôn sang, ñu laĭ bộ đội ƀuôn sang, nhà nước ƀuôn sang. Yơh. Ƀiădah ƀu dŏng ƀuôn sang, dŏng hĭ phung klĕ, phung dăp, dŏng hĭ phung msĕ mơ̆ prăk mơ̆ biang, mơ̆ khua mua. Snăn jih jang ñu mơ̆ mă bruă kơ anăk Đêga drei ôh, mă bruă ƀuôn sang ôh, tơlơi blŭ ñu đôč, tơlơi ngă ñu mơ̆ snăn drei ƀuh. Snăn drei ƀuh jih laih tơlơi kơnuk kơna cộng sản ñu ngă kơ anăk Đêga drei. Snăn anăk Đêga drei, ih mơ̆n laih, ih gah laih. Mơ̆ čang lŏ ôh, tui hlue ñu ôh. Wơ̆t tơdah anăk Đêga drei mă bruă kơ ñu msĕ mơ̆ phung anăn mơ̆ mâo tŭ asăp ñu ôh. Đăm hlue ñu ôh. Drei hlue anăk Đêga drei, ƀuôn sang drei yôm hĭn. Snăn tơ anai jing jih mông laih, Jrai News bi mni lač jăk ih lu.